Sean Bradley, Ports newydd chwarae Caergybi heno, curo 4 gol i 2, ti'n sgorio 2. Sut ti'n teimlo fod y gêm di mynd? Do da am y 35 munud gynta, a wedyn ar niadon nhw'n ôl fewn i'r gêm 10 munud yn half-time. A wedyn, ni ddod nôl allan second half ac ar ni gyda'r gêm a gael 3 points. Oedd y tîm ar blaen o 2 gol i ddim, wedyn gadael Caergybi nôl, oedd hi'n neud yn anodd wedyn ar hanner amser i feddwl bod chi eisiau ennill o hynny wedyn ar ôl bod ar y blaen? A ni'n gwybod bod ni'n gallu, ond oedd o jyst yn bler bod ni wedi gadael nhw'n o fewn i gêm ar ôl bod fyny o 2 gol. 6 wsos o fod yn neud dim byd, sut wedi treulio'r amser, di bod yn hawdd? Na, dim rili, wedi bod yn cracio fyny rili. Achos y gêm ddwytha yn Airbus ddim yr un gorau i Ports, ond ar ôl heno, da chi wedi dysgu gwersi, posib? Do, a jyst gobeithio bod ni'n gallu cara'r hyn mlaen i dysadwn rhan yn Gilsfield. Oedd y drydydd gol fa special, Sean, free kick, tu allan i bocs, heibio'r gol geidwad. Ti'n cofio gol gystal tymor yma? Dim gan y fi yna. Ie, ond hefyd o'na un, dwi'n bod sy'n siarad amdani, oedd hi'n 2-0. Na, goes. Ti'n eisiau siarad amdani, ond na i egluro, chdi o flaen gol, oedd y bas yn cael y bocs gyn Joe Chaplin yn fendigedig. Bobl. Ac dyma na 2 troi'r chwith y do rwla, a beth ddigwyddodd? Bobl. A bobl ar gael y traed, bobl sy'n mor fflat a'n enlla. Ond chwarae teg, nes i ddod yn ôl, a dwi'n meddwl bod chdi wedi chwarae ddigon da heddiw i gael mynd â bel adra. Da iawn, diolch yn fawr, Sean. Diolch.